Ti̱ti̱ni kɛ riet thok naath, nɛmɛ tok, tok, tuk, tuuk, töl, köt, kut, dup, dop. Guic kɛ gɔaa kiɛ kuɛn kɛ gɔaa ko bi kɛn kun ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan di duɔ̱ɔ̱r di kuɛn kɛ jɛ. Nɛmɛ cɔali tok, ta, o, ka. Nɛmɛ tok, tok. Nɛmɛni tuk, tuk. Nɛmɛ tuuk, cɔali tuuk. Nɛmɛ töl, töl. Nɛmɛ köt, köt. Nɛmɛ kut, kut. Nɛmɛ dup, dup. Nɛmɛ dee cɔl i̱di? Dop, dop. Mi ni nyɔk bɛ ko bɛ kulɛ cop lɔcdu gɔaa ko duɔla a go̱r nɔ bi rɔɔdu kɔn rialikä bi ta̱a̱dan naŋ a jɛ bi kulɛ ŋa̱c canɛ i̱ tok nyɔk. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ tok. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ tok. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ tuk. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ tuuk. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ töl. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ köt. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ kut. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ dup. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ dop. Dop. Cɔalɛ dop ɛn mɛ jɔak ɛmɔni. Bi kɔn ɛ nyɔk ɛ nyɔk. Ɛn nɛmɛ dee naŋ i̱di mi ni naŋ? Cɔalɛ tok. Kä nɛmɛ dee naŋ i̱di kä ji̱? Tɛmɛ naŋ dan dee naŋ jɛ. Ta kɛ o kɛ ka. Cɔalɛ tok. Kä nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ tuk. Kä nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ tuuk. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ töl. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ köt. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ kut. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ dup. Nɛmɛ dee naŋ i̱di? Cɔalɛ dop. Dop. Gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ mä luɔt kɛnɛ kɛ bi kulɛ tekɛ understanding mi gɔaa. Canɛ tok ɛmɛ nhiam. Nɛmɛ cɔalɛ di, cɔalɛ tok. Tok ɛŋu lutdɛ mɔ? Ɛ mi ca mi gɔaa ca lar, ɛnɔ bi tok bi cu dɔl. Ci dɔ̱ŋ dee raan derɛ mi lot lɔcdu, derɛ lar, derɛ tok dɔl. Cɔalɛ di nɛmɔ? Cɔalɛ tok. Nɛmɛ ɛŋu lutdɛ mɔ? Nɛmɔ cɔalɛ töl. Töl ɛŋu lutdɛ mɔ? Töl ɛ mi ca töl dɛɛr ce̱tkɛ many tap. Dɔ̱ŋ ca i̱ kɛ many tap dee jiök ɛn ɣöö da̱a̱kɛ jɛ, derɛ cu töl. Kiɛ jiath bä derɛ töl. Cɔalɛ töl, la töl kɛ ni jiath, kiɛ la töl kɛ ni yiëëth bä. Cɔalɛ töl ɛn ɛmɔni. Kä nɛmɛ dee naŋ i̱di? Ta̱kɛ wokɛ ka, cɔalɛ tok. Tok mɛ lotdɛ, mi tëëkɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r tok kɛ nhiam, kiɛ ram mi ci ben kɛ nhiam, kä cɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ lat ba cɔl ɛn ɣöö tok ɛn ɛmɔni. Tok. Nɛmɛ ɛŋu lotdɛ mɔ? Cɔalɛ köt. Köt dee la yiëthdan gaŋ rɔɔdu kiɛ mi ca lat kɛ ci köl, mi dɔ̱ŋ ci nhial wee bee kiɛ ca raan wee yiëth ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r dee riɛ thaak kɛ jɛ, cɔalɛ köt ɛn ɛmɔni. Ce̱tkɛ köt yiëthä, cɔalɛ köt. Kä nɛmɛ dee naŋ i̱di? Nɛmɛ cɔalɛ tuk. Nɛmɛ lotni tuk kä duɔ̱ɔ̱r, mi dɔ̱ŋ ca duɔ̱ɔ̱r ca i̱ tuk ba cɔl i̱ tuk, cɔalɛ tuk. Nɛmɛ dee cɔl i̱di? Ka kɛ o kɛ ta, cɔali kut. Ɛnɔ mi bieyni ku mi ci kɛ luɛny, kiɛ ci lakɛ bieyni, deri bieyni ku deri kɛ kut. Nɛmɛ kulɛ la kut nɛmɛ mi ɛri bieyni ku piny cɔali kut. Nɛmɛ cɔali di, cɔali tuuk. Tuuk ɛ ramdan tuuk duɔ̱ɔ̱r, cɔali tuuk. Tuuk. Nɛmɛ cɔali di, cɔali dup. Dup ce̱tkɛ mi dɔp i̱ mac. Dup, ɛ dup nɛmɔni. Cɔali dup. Mi dɔp i̱ mac, cɔali dup. Mi rɔ̱diɛn ɛmɛ, cɔali dop. Dop. Dop ɛŋu lotdɛ mɔ? Dop lotdɛ ni gua̱a̱th ŋi̱i̱c kädu nɛ mi ti jɔɔr mi dee cɔl i̱ dop. Ti nhiam raan tëë thi̱n kä ti dop ti tëë thi̱n wi̱i̱du. Mi ti nhiamdu tëë thi̱n min la jɔk, jɔk ɛmɔni cɔal di, cɔali dop. Ɛnɔ banɛ nyɔk jek, ɛnɔ kä lesson dɔ̱diɛn. Cu yɛ pi̱r ɛ ji̱n ɔ ji̱n, bi subscribe gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Bia te mal.